Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramadan Mubarak mor báiyain, acá gorí añára onora ze zar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli hoiyóre. Yar baade añí yián tó ekkán video clip di diya 6 minit 8 sekend. Manúic ibáre zará Facebook use goró, bout báinde ibáre sinó de óibo. Ibár hotábattara, ibár leká zuká in Barmí zará fori zano, ítara foijjó de óibo, fúinno de óibo. E manúiccúa ye strictly, mani tammai athú athá loiyóre hámica hotábattara hoó de. Toi yián óilde apain two, mani dui lombor paáçor hotá. Yián Rohingyar mutallek, tammai athú athá loiyóre bout beca beci ibá ye hoiyé de asé yar age. Toi ehóno ibár maze hoódde, Arakanor maze, Borma mulukor maze de asé, thainda lumiyo hoilé Rohingyare farai, mani Rohingyattún aró Borma yó Mogó ói no faribó, thainda lumiyo hoilé Rohingyare hoó foribó de. En hoitó saádde hotá buijjó né? Tammai hoódde Mogor piñacíng, uttái cói niki nam ekkán hoiyé ya. Tammai piñacíng híbaye likké de zibá tammai boi asé, íbare Moge luwai félaiye de. Híbare Moge luwai félaiye, tuáñra íbar nam no fúno né, íbaye ki likké ki hoiyé, tuáñra nam no fúno né. Mog ókkol ibá aiccé hottú? Mog aiccé hottú? Mongule hoódde Monguliyattu nekong piya piya né, mani nakca tha gorí Monguli koum. Híin de asé Borma loiyóre, Kalla loiyóre, miyaiyóre, ei Mog hoódde ibá foida óiye de. Mog zat, Rohingyar age Mog no accíl. Mani tar mani hotá buzón né? Héttu ói aiccé de koum ibá Mog ibá. Ei zenne tuáñra tammai piñacíng uggúa nam dóijje beiya, Mogor tammai piñacíng, híbaye likké de tammai ibá tuáñra no foró né, tuáñra Mog ókkol luwai félai de hoódde ibá. Hotá buzón né? Iín beci lamba hotá hoiyé re. Toi ibár akéri hotá óilde, Borma Arakanor maze de asé, thainda lumiyo hoilé Rohingyare hoó za de. Rohingyare baraiyóre honikka thainda lumiyo ói no faribá. Ei zenne thainda lumiyo hoilé Arakanor maze Rohingyare hoó foribó de. En hoódde, hotá buzón né? Tóile iín beci lamba lamba hotá ókkol hoiyé, te uitar uwa Mogor tammai piñacíng hoódde uwa, Daktor Eisingga tar nam ainné. Daktor Eisingga age hotá sóiyi hoitó. Tammai piñacíng Eisingga hoódde íte Emoingga no, Daktor Emoingga no, Eisingga. Budi rongor. Ítar bafor nam uddá ibá hoiyé ere. Hotá buzón né, añárar Daktor Abdur Rahman sáb asé diya, ere gurúm asé, ibá fakka gorí sini, Daktor Eisingga. Buzón né, kiyólla añárar budi rongor hísabe. Toi íbar nam uddá, bafor nam uddá hoiyé ibá iye. Daktor Eisingga foila gom hotá hoódde, Daktor Eisingga uddá hoódde bodoli giyé goi. Dai kiyólla bodoli giyé hoódde añí buzí no fari ibá hoódde. Te tammai hoódde ínore tuáñra no mani faribá né, ínore luwai rakí faribá né. Te Rohingyare loi tuáñra ki goittó sódde? Te yar Arakanor zominor maze, fura Borma mulukor maze militari hókumot no háraf. Militari re zat forok, dórmo forok gorí maincór ene, uggúa koum loi ar uggúa koumor dormiyanor maze fosad baza diyére de asé, duniyare taba, Arakan, Borma mulukore taba de borbad goijjé de militari hókumote. Yá tuáñra militari hókumotor duñraiyóre, tuáñra Mog ókkole hári loiyóre, tuáñra de yáttu no, Mogot, militarittún aró beci, fosad ókkol gorór. Tuáñra yodi koum forok, dórmo forok, zat forok goríyóre de asé, zendilla militari hókumot goijjé, tuáñra yodi endilla goró. Te endilla goille de asé, tuáñra hókumot gorí faribá né? Tuáñra ziyán goittó só, ziyán gorí faribá né? Hókkore uore aiyó né hoódde, tuáñra tammai to athó athó tuáñra din tammai ókkol luwai félaiyo, ín luwaiyóre de asé tuáñra yá Rohingyare zulum goró. Buzón né? Tuáñra hókkore uore aiyó na. Tuáñra ítara honódin hók no di no faribá. Tar hotáttu, íbar hotáttu kula hali mut mar hotá óilde, Rohingya Arakanor zominor thainda lumiyo hoilé Rohingyare hoó za de. Rohingyare baraiyóre Mogor thainda lumiyo ói no fare, Bormayo thainda lumiyo ói no fare. Arakanor thainda lumiyo hoilé Rohingyare hoó za de. Tuáñra Rohingya sára Arakanor mosola hál gorí no faribá de, yián íbar hotáttu clear. Hotá buijjó né mor bái? Tóile fura Rohingya koume ebar buzó báiyain, Mog ókkole bekkún zane. Tammai ókkol zin furan furan sóiyi tammai ókkol accíl, ínore ítara luwai félaiye. Íbar zubanottú fúno ya. Ú tañí cóinne kina ekkán hoiyé, tammai piñacíng. Híbaye likké de, tammai boi kiba hoçé. Tuáñra luwai félaiye de, hoódde direct hoói diyé de. Tuáñra no fúno né, íbar nam no fúno né. Daktor Eisinggar uddá, íbaye ekkuar tuliyóre hoiyé de, hotá buzón né? Tóile íbaye ziyán hoiyé hotá, yián hók hotá. Tammai athó athó loiyóre historically yián sóiyi hotá. Toi duniyaiye iín bekkúnore tahakik goríyore neelaiyé ehón. Kula Tamagar Attorney Mushok Antonio Guterres Bangladecor maze visit goijjé de, Rohingya refugee camp or maze visit goijjé de, iín ekkán lamba moksod loiyóre goijjé de báiyain. Añára muúntu bana Rohingyar loi yían boi hána fina hái istar goijjé de bana sirif dud dahá de no. Ibá duniyai salai de manúic ítara. Áñçi gile zomine ki hoór buzé de manúic ítara. Abas fúno de, mane buzí fare de, zominor uottú áñçi gile zomine ki hoór de, íin uddú buzé de manúic íin. Héddur foijjonto buzé de manúic, hédduror siyasotor mahér ókkol íin. Ítarare buzái diya no fore. Cehera saile hoi fare ítara. Buijjó né? Tóile mor báiyain, íin aijja Bangladecór rifuji kemfor maze zaiyóre Antonio Guterres de asé, añára Rohingya ókkolor fúañti iftar gorér, añára Rohingyar kalcar ókkolore de asé, ítara saár. Íin ekkán lamba moksod asé, íin siyasotor mahér ókkol. Hotá buijjó né mor báiyain? Mog Bormaye Rohingya Arkan zomin nai, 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 ibá uggwá koum, añára e decótta no, enan gorér. Te ítara dhelle tun assu, akka hoó de, kalcar hoó de, yangkemu hoó de, zinis yián loiyóre saile ítara uggwá koum. Ítara uggwá koum. Rohingyar fúañti dhan dholodde, hín dhan dholodde no. Hín dhan dholodde no. Rohingyar yangkemu deháiye de báindoré cúkuriya. Rohingyar kissú báinde, Rohingyar kalcaroré deháiye de yíanor maze añí salute gorí. Beci bála ham goijjé yían. Añára Rohingya uggwá koum, Arkanor zomin uggwá nosoli koum. Zibáre Moge de asé, añára nai buli hoilé, ebela zulum goijjé. Añára uggwá koum, duniyar maze añára uggwá koum. Añára uggwá kalcar, añára ekkán yangkemu, añára ekkán dhelle tun asé. Zene yían deháiye de. Yíanore Antonio Guterres e dhan dholodde no. Izzot goijjé de yíanore. Yíanore ekkán mane izzot goijjé de. Istar goijjé de yíano, Islam dormore ekkán izzot goijjé de. Hotá buijjó né? Íin buzé de manúic. Hé? Íin buzé de manúic. Dormo Islam noóileyo, hítara duniyar íin bekkún buzé de, buzé de manúic. Íin elómdar ókkol, elómor mahér ókkol ítara, buijjó né? Íin bekkún buzé. Dormo Islamoró dam diyé, izzot diyé, ar Rohingya ókkoloró, Rohingyar fúañti dhan dholi, ere de asé Rohingyar fúañti uçók biçók gorí Rohingyar kalcar, yíanor Rohingyar kalcaroré Rohingyar de asé, koumoré ekkán izzot diyé de. Buzón né, mor báiyain? Tóile íin diyé de, goijjé de ekkán moksod asé. Héçe giyé de ekkán beci lamba moksod asé. Ehón no buzíleyo, age zaiyóre buzí faribá. Hotá buijjó né mor báiyain? Mog duniyar maze zettór boli óibo goi, Moge de asé, yá bol beci ói giyé de duniyai no dekér. Mogor e party, ULA party, Mog bagi ókkole bol beci ói giyé de ítara ehón duniyai no dekér. Lekin zeén bol beci óiye, incállah, biiznillah, Allar modot loi hoóidde, Rohingya koum ókkol fúnilo. Rohingya sára Moge yó, Bormaye yó, Arkanor zominor maze ekkán wá dara dua gorí no faribó. Yían añí buzíyore hoóidde, añí zeddur buzí yían loiyore hoóidde añí. Muúmikká dekíba, háyate baci táile laf faiba. Rohingya sára Arkanor zominor maze Moge yó, Bormaye yó ekkán wá dara dua gorí no faribó, incállah, biiznillah. Buijjó né? Rohingyar hámaká ítarattú hé decót thain dá lumi hoi mani za foribó de yían guarantee. Buijjó né? Íinor aththa aththa sobut ókkol bekkín buzí nize baze sóge saiyóre buzí faribólla buli Antonio Guterres Rohingyar refugee kemfor maze visit goijjé de. Hotá buijjó né mor báiyain? Incállah, biiznillah, doiya Allah, goróiya Allah. Incállah, biiznillah, Allar modot loi hoóidde, incállah, biiznillah. Rohingyar hók, Rohingyare Allah subhanahu wa taala añárare dilaibo, incállah, biiznillah. Zulum hái, taráttu bol óiye añárare zulum goijjé deri, lekin hók Rohingyar honodino no di no faribó, incállah, biiznillah. Lekin añárattu ar dhákottu, añára hotá yían Antonio Guterres hoóiye, icára gorí hoóiye, tuáñr maze dur hoó de. Añí duniyaré átot loiyóre tuáñrare zoldittún zoldi aiyér de Romzanor iftar de asé tuáñra nizor górot gorí faribálla, Daktor Yunus sábe hoiyé zendilla. Hé, zendilla hoiyé. Ere arekkán hotá hoiyé, Daktor Yunus sábe. Tuáñrattú yó nizor kessú nizottú gorá foribó, zendilla ekkán hotá hoiyé, icára goijjé, zará fúinno hoói faro. Buijjó né? Yían añárattú gorá foribó. Zar ham tattú hámaká gorá foribó, ubai gorí dibo de yían sai no faribá. Zar ham tattú gorá foribó. Mone buijjó né? Allar modot loi, Allar nobi hoiyé torika loi, añárattú ham gorí za foribó. Duniyar muúntu, duniyar terrorist hoi no fare fán. Duniyar kaida kanun buzí. Duniyar muúntu añára mujrim no ói fán. Añárar torika loi, Allar nobi hoiyé torika loi, añárattú ham nizottú gorí za foribó, nizor koumottú yó, nizor Rohingya koumi ham yían gorí za foribó, bazi ókkol. Yíanor maze Allaye modot goríbo de. Incállah, biiznillah. Mor báiyain, Allar rahámottu háli no óiyo, Allar mani rahámottu háli no óiyo, bazi ókkol na mainno óiyo, zulum goijjé, añára zulum, añára uggwá mozlum koum. Allaye hámaká Rohingyar duare Allaye kobul goríbo de yían, incállah, biiznillah, añára biccác gorí. Añára hámica ebbare no faille fañs wokto nomaz somoi Allar hañsé hát tuli dua goijjum, bazi ókkol, hók ziyán dhaháit ókkole añárattú hári loi félaiye. Añárar zomin, añárar dec, añárar de asé dhon sompotti, añárar mosjid madrasa, añárar zaga zomin, añárar gór bari, Allaye iín añárar wafes dila fán, incállah, biiznillah. Hár báiyain Allar hañsé dua goríyo, mor báiyain, ar ze zeddúr faro, Allaye zare zeddúr toufik diye, ar ze zeddúror kabel, onora hók ore e mouka ibá loi adai gorí zaiba, bazi ókkol. Añí eddúr hoiyum. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak.